Pa nos ta hopi importante ku un parti di e vishon di e MFAnan por fin ta bai yega San Nicolas. Durante di mi gobernashon anterior a pone ku lo a bini ku un MFA na Noord, un MFA na Paradera, MFA na Santa Cruz, un Sabaneta i un na San Nicolas. Esun di San Nicolas nos a lag'é den e fase di tekening ora ku gobièrnu a kambia. No a kontinuá ku e MFA San Nicolas. Lamentablemente 8 aña a pasa, no por a realisá e MFA San Nicolas i pareu ku dentro gobièrnu a saka e dossier bèk i a kuminsá kana e kaminda pa por yega na realisá MFA San Nicolas. Nos ta huntu awe ku e kompania arkitekto ku ya kaba kuminsá anteriormente ku e diseño, ku ta PMEC, i huntu ku DOW awe ku señor Gomez nos tabata akinan i huntu tambe ku esnan ku a duna guia na e MFA nan anteriormente ku konosementu di materia, pa nos mira kon nos por perkurá pa mas pronto posibel e destaho públiko por sali i pa asina DOW por eskohé e kontratista ganadó pa e konstrukshon por kuminsá probablemente na inisio di otro aña. Eigenlijk nos tambe drecha e gebouw. E ta hopi riba su grens, ku men nos hasi parti beautification den e gebouw. Eenmaal eenmaal e nan drenta, nan ta un otro MFA ku nan ta kustumá kuné. Nan ta hasi mas funshoneel i tambe tin dienstnan aki den tambe ku tambe tin traha den i tambe tin ruimte pa groei pa otro instansianan. Pa e parti execution nos ta expect pa un 14 luna ni. Esaki pasobra tin hopi parti demolition, kuminsá bai hopi zorgvuldig, anto eigenlijk i tur e beautification, tur e afwerking ta tuma tempu. Nos ta sumamente kontentu ku adaptashonnan ku a wòrdu hasí na e momentonan aki ariba e tekening, dus tur lokual e arkitektonan mester hasi ta den un fase final na e momentonan aki. Nos a duna nos opservashonnan i tin algun kambionan teknológiko ku mester sosodé kompará ku lokual nos a laga na 2017. Algun avansenan den teknologia ta hasi ku sierto kosnan hasta por sosodé ku ménos gasto i pa e motibu ei na e momentonan aki riba e tereno teknológiko ta hasiendo algun adaptashon. San Nicolas ta espera di su MFA. Nos a bin aki awe tambe pa mira alrededor di e MFA akinan tin algun edifisionan monumental históriko ku den un konsepto mas integral di kiko nos lo por hasi aki na San Nicolas den Sint Maartenstraat, ku ta un kaya hopi prinsipal histórikamente di San Nicolas. Bo tin e Civic Spine, ku ta e kaya Dick Cooper, ku tambe ta un kaya hopi esensial, kuminsando for di Nicholas Store yegando te na Watertoren. Tambe ta un kaya kaminda e komunidat ta bin huntu, tin un pida lugá di park, tin e e kas históriko di famia Vorst einan tambe. Hopi partinan di San Nicolas nos por integrá den un kompleho kompleto kaminda ku bo ta haña diferente servisionan di gobièrnu. Den MFA, lógikamente, tur lokual bo ta wòrdu hasí den e hulpbestuurskantoornan ta bai ta importante, pagamento di belasting, pagamento di awa, pagamento di lus, pero tambe servisio di AZV, servisio di SETAR nos ke trese akinan, nos ke trese algun departamento tambe di labor. Minister Cecilia a puntra mi pa mira kon den MFA-nan nos por pone esnan ku por asesorá personanan ku kier sa mas di nan derechonan laboral en kaso ku nan tin kualkier konflikto laboral ku nan por wòrdu asesorá. Asina nos ke duna MFA e kontenidonan ku nan tabata semper intenshoná pa tin, no solamente e servisio di e hulpbestuurskantoornan, pero e otro servisionan tambe i áreanan kaminda ku e poblashon por hür in ofisinanan ku nan por traha pa nan klup, pa nan empresa, salanan di reunion, pero tambe salanan di eksposishon, momentonan ku por hasi hopi eksposishon den un bario manera ku tantu historia artístiko manera San Nicolas, sigur sigur un MFA lo ta un lugá ideal pa nos hóbennan. Kaminda ku bo por bin traha bo huiswerk, kaminda bo por hasi research ku computer. Asina tin mas idea ku nos tin kiko e MFA lo mester kontené, pero nos lo skucha tambe di e bario kiko ta nan deseo pa mira komo servisio den e MFA. Nèt na otro banda di MFA tin un edifisio privá. Ku nos lo sigur tin interes pa papia tambe ku e propietarionan pa mira si un forma of otro nos por yega na un akuerdo ku gobièrnu lo por atkirí pa por ta nos por asta konektá e dos edifisionan aki ku un brug di glas. Nos a pensa huntu ku e arkitektonan kaminda ku den e edifisio banda di e MFA tambe lo por tin mas servisionan di gobièrnu. Tur esei huntu ku e postkantoor kinan, huntu ku e plaza hopi bunita ku tin akinanan, nos por krea henter un kompleho di servisio gubernamental. I awor ei nos a reflekshoná, mi ta sigur ku e cameraman Chris James lo ta di akuerdo ku mi, si mañan ta skibí riba e edifisio aki, San Nicolas Center of Public Service John Wesley.